segera melintas bentar lagi kereta inspeksi Kelut. Wah, sudah kedengeran suara klaksonnya. Oke, kita akan siap-siap kamera handphone untuk menyegat kereta inspeksi Kelut. Kereta api inspeksi Kelut atau kereta ukur ya, berwarna kuning ya. Ini akan segera melintas kereta inspeksi Kelut yang dari Bandung tujuan akhir stasiun Garut. Mantap. Tut. Wih, ngebut nih. Oke, sudah melintas, mantap. Kereta inspeksi Kelut dari Garut menuju Bandung pulang nih. Hujan-hujan. Waduh, hasil videonya nggak apa-apa lah. Aduh.